Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp. Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen vondoag, daut du doabie best. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht un ekj hab hia toom dredden Mol Franz Wieler. Soo, siene Jeschicht es sea interessaunt, woo hee enne Kolonie oppwaussen deed hia en Bolivien. Un woo hee eefach jesäajent woat, wiels hee es soo sea en Lausta vebungen. Un hee brukt nie Läwen, wiels hee kjemt selfst nich von loos. Un woo hee derch Bibel läsen un Jebäd opp eemol Gott froacht, finjt hee de Kloaheit, daut doa es een nieet Läwen. Un een Dach bie sienen Krupa kjneet hee sikj han, de Krupa, dee dreit aul, hee haud een Owent doavor jesopen un haud noch de cruda, soo aus daut dan hia jesajcht woat. Un wia gaunz noch schwoafalich aules. Un kjneet hee sikj han, jeft sien Läwen Gott. Un dan fa dit Program räd wie dan äwa, woo enne Kolonie daut niee Läwen aunfangen deed un woo dee, dee waut taufen loten wullen doa enne Kolonie, oba see daut nich deeden, wiels, bueno, wiels du haudst nieet Läwen. Un see sochten dan eene aundre Sach, du haudst een Phone jebrukt, soo see leeten die nich taufen. Un woo du dan must von, met de Veleewde, waut du toop wieescht, waut du wust ut de Kolonie rut, oba daut nich schaufen deed, must du dan die veaufscheeden von äa un must dan no dien nieet Hus foaren, daut wia Hacienda Verde. Hacienda Verde es eene Comunidad, een Darp hia en Bolivien, waut jegrunt es krakjt fa soon Mensch aus die, Franz. Daut freit mie. Jo, es eene sea goode Städ. Es Hacienda Verde, daut meent eene jreene Städ, ooda een jreenet Launt. Un daut es, sitt uk jreen. Un doa es väl Hopninj. Un vetal, woo schauft daut dan, ooda woo kjeemst du en Hacienda Verde aun? De Nacht. De Nacht kjeemst du aun, okay. Sí, daut es de Nacht, waut ekj doa dan gaunz oben Entscheidunk muak, doa wajchfoaren un dan hia aunkomen, wua ekj waut kjan, oba sea weinich. Ekj wia veleicht eemol, een poa Mol en mien Läwen doa jewast un haud Läwen jeseenen. Ekj wist, mien Brooda wond doa un hee vetald dan emma wada, woo daut doa wia. Un beste Dinj wist ekj dan, oba daut es, wua ekj doa dan aunkjeem un wua ekj soo dankboa fa wia dan, daut doa dan Menschen wieren, waut Hoat hauden fa mie un mie dan en äa Hus oppneemen, wua ekj dan kunn een gooden Aunfank moaken. Un wua mie dan uk wort Oabeit jejäft un wua ekj dan sie, un wua ekj een Aunfank jemoakt haud, mie doa tus jemoakt haud. Woo väl Joa trigj es daut? Daut sent nu meist 4 Joa. Waut wia diene ieeschte Oabeitsstäd, waut du doa deedst? Opp een aundren oppem Hoff met halpen, waut emma dan siene Oabeit wia, uk oppem Launt. Meist doa nie es un wort väl Launt rein jemoakt, uk Hiesa jebut un Däakja jebut un bloos, ekj halp dan eenen Maun, waut dan, waut emma hee säd, waut ekj dan sull, ooda waut siene Oabeit wia, jo. Waut emma fält, waut deedst du dan? Okay. Un woo jinkj daut Läwen doa wieda? Un daut wia scheen. Doa wort dan, doa es, wua ekj dan Bibelstund aunjeboden wort, Sinjstund aunjeboden wort, un wua sea, fa mie sea interessaunte, oppbuende Bootschoften emma wieren, wua ekj dan aunhorchen kunn, uk wua ekj dan met de Lied, wua ekj won, dan kunn Jemeenschoft haben, Jebädstiet toop haben, Bibelsjemeenschoft haben. Un daut es, wua mien Velangen no wia, waut ekj wull. Ekj wull mea Vestentnis, ekj wull mea weeten ut daut Wuat Gottes, waut es rajcht un waut es nich rajcht. Un daut es, waut ekj doa dan kjrieech. Un uk en wirtschaftliche Oabeit uk, un wua dan boolt de Jeläajenheit haud, von eenen aundren een bät Launt rein to moaken, un hee mie dan Jelt told un met dee Mäajlichkjeit haud, mie Jereetschoft auntogonen, toom aunfangen to schaufen. Un soo aus ekj ieescht met aul, ekj aules veloten haud, aul mien Hab un Goot, wua ekj dan sach, daut bloos trigj, wieren aula trigj doa han kjeemen, wua et jewast wia. Un wua ekj dan nu, jleew ekj, daut Dobbelde haud, mea aus daut, waut ekj ieescht veloten haud. Soo Gott haud wia tru jewast met sien Wuat, wua hee säd, wan wie daut ieeschte no sien Rikj trachten, dan woat hee ons mea. De Woarheit sajcht dan jo, es daut, waut ekj von dän ieeschten Dach sie un hab. Wow. Soo, un daut, du wieescht hia, aus du doa enne Kolonie veloten deedst, must du uk dan dise Mejal veloten. Un oba ekj see, vondoag dän Dach hast du een Finjarinkj aun diene Haunt. Waut es doamet passieet? See, miene Fru Agneta, wie haben 3 Moonat trigj, soo meist 3 Moonat, Kjast jehaut un doa wia dan eene Lierarin, eene Mejal, waut em Darp dan wond un Dee fungst du dan doa en Hacienda Verde? Un ekj jleew, Gott haud dee fa mie un irjentwan kunn miene Uagen nich mea verbie kjikjen, dan kjikjt dee bloos doa aun. Okay. Un daut es waut see uk dan deed, irjentwan. Un uk, bat ekj en de Kolonie oppjewossen wia un uk Breeda haud, haud ekj uk emma wada een Hoat fa de Menschen, waut noch doa läwen, wiels ekj wist, wua aun dee läwen. Ekj wist, waut dee läwen wia, ooda waut werkjlich aunjinkj. Haud ekj uk emma wada een Hoat doa to sennen, ooda Menschen to halpen. Un soo sie ekj dan uk välmols no de Kolonie jefoaren, wua miene Elren wonen, uk ea jewont haben. Un wua dan uk välmols aulahaunt passieren deed, wua see eenem proowen, waut tootosaten, ooda waut auntodoonen, ooda soone Dinja aus daut. Wua dan välmols väle Pruebas, ooda Proowen es derchjegonen, waut eena dan välmols, wan eena krakjt doabennen es, sikj froacht, wuarom wia dit, ooda wuarom mott eena soo aus dit derchgonen. Oba wan eena daut stäakj es, dan sitt eena daut välmols, dit es, wua Gott mie proowen well, woascht du werkjlich fausthoolen aun mie, un daut eena uk derch siene Proowen lieet, aun Gott fausttohoolen, uk wan Menschen aula jäajen aun sent un eenem proowen tootosaten. Un soo hab ekj dan väl beläft. Ekj sie nirjentwua mie sea trigjjehoolen von de Kolonie. Ekj fua doawäajen emma wada doahan, besocht miene Elren. Un see wieren de ieeschte Tiet dan uk sea jäajen ons, see vebooden ons schlieslich dän Hoff. Daut wia veleicht nich äa Wellen, oba de Kolonie säd, wan jie wellen en onse Jemeent sennen, dan mott jie dit doonen un soo. Wua dan uk väle Schwierichkjeiten passieeden un wie nich werkjlich kunnen bie de Elren soo komen, oba Leew kaun aules jewennen. Un daut es vondoag dän Dach es daut aundasch. Wie kjennen doa foaren un onse Elren nämen ons opp un dee beeden ons Meddach aun, un gaunz aun, dee beeden ons Äten aun, wan wie aunkomen. Wow. Soo scheen. Un waut es diene Oabeit vondoag dän Dach? Waut oabeitst du nu vondoag dän Dach? Ekj wia een Farma, ekj hab bat nu Ackerie jeschauft un hab Arnt stonen uk. Un hab met een Frint toop, waut uk von deeselwje Kolonie kjemt, eene Maschien, Trakjta, uk met mea Jereetschoft, met waut wie dan schaufen deeden. Oba nu Entscheidunk jemoakt, jo, ekj feel mie emma, daut es nich werkjlich miene Gow ooda miene baste Oabeitsstäd. Un nu dan Entscheidunk jemoakt han, daut hee woat mie dan mien Poat tolen un ekj woa dan, mien Ziel es, een Taller oppstalen, een Schmäd oppstalen. Daut es mien Ziel. Sea scheen. Ekj mott werkjlich bewundren, waut Gott en dien Läwen jedonen haft, nich soo, woo hee die rutjerät haft derch dit. Un waut mie uk sea Moot moaken deit, es to seenen, woo väl Krauft hinja daut Wuat Gottes es. Wiels daut Wuat Gottes selfst haft je die ut dit rutjebrocht, nich soo? Daut es nich Menschen, waut die berät haben, ooda Menschen, waut die bemust haben, irjentwaut to doonen, sonda daut Wuat Gottes leid die Schrett fa Schrett. Waut Menschen noch deeden, es mie doajäajen hoolen, oba Jo. Un soo väl stoakja wirkjt de Heilje Jeist derch sien Wuat un brocht die no daut Ziel, waut hee well. Un wan du soo denkjen deist, ekj kaun hieren, du hast een grootet Hoat fa junge Menschen, waut, daut es fa Menschen, waut noch doabennen läwen, nich soo, en daut Diestre. Woo wurscht du vondoag dän Dach sajen, to een jungen Mensch, waut irjentwua rut well, waut wurscht du am sajen wellen? Well, daut ieeschte, waut ons emma jesajcht woat un waut uk, waut dee jesajcht woat, sent de Kjinja, waut doabennen sent, dee sellen dan bie daut bliewen, waut dee jelieet haben. Un wan wie nich Gott sien Wuat jelieet sent, wan wie nich dit jelieet sent, daut wie sellen, daut wie disen Gloowen aun Jesus Christus utläwen sellen, dan kjenn wie nich mol bie daut bliewen, waut de Bibel von rät. De Bibel rät bloos von eenem Gloowen aun eenen Jesus, dee raden kaun. Un wan wie nich dit jelieet sent, dan sell wie äwahaupt nich mol doa bliewen, wua wie sent. Nuscht waut aundret to doonen aus Bibel läsen un Jesus froagen, waut west du, un daut doonen, waut Jesus well. Sea scheen. Ekj well die noch felicidades sajen, Gleckwensch sajen. Gracias. Jie sent gaunz junk befriet un, bueno, diene Fru es hia nu nich bie, oba dee wia uk metjekomen. Un ekj see, woo schaftich jie sent un woo Jesus derch jun Läwen es. Un ekj mucht junt dit uk äwa die un diene Breeda ooda diene Famielje uk wenschen, daut jie kjennen wausen un daut jie kjennen Jesus emma noda kjanen lieren. Un uk daut dit, waut uk soo froo, waut ekj soo froo to seenen es, daut haft aunjefongen met een eewjet Läwen, oba daut haft emma wieda jewossen. Un daut es waut See, wua ekj uk sea dankboa fa sie, daut es, aus de Bibel sajcht, wan de Voda ooda wan eena von de Famielje woat daut eewje Läwen aunnämen, dan woat, ooda wan dee woat aun Jesus jleewen, dan woat de gaunze Famielje jerat woaren. Dee es nich automatisch jerat, von daut, daut de eena deit. Oba välmol see wie, waut hinjaraun kjemt. Wua ekj soo dankboa fa sie, daut ekj met fief Breeda toop Fief Breeda, ut de Kolonie un daut wie aula daut niee Läwen haben. Qué lindo. Soo, ekj wensch die Gott sienen Säajen fa ons un uk junt, leewe Toohiera. Gott sienen Säajen fa dien Läwen. Deel dit Program met. Daut sent dree Programs von gaunz, woo Franz sien Läwen jeendat es. Un ekj sie mie secha, väle Menschen woaren väl Säajen derch dit erfoaren kjennen. Bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ekjran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no +591 77 88 44 79 ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekjran@gmail.com.